Heoi, kei te tautohe ngā iwi Māori o Tāmaki Makaurau mā wai o rātou te haki Māori e whakarewa ake ki runga i te arahanga matua a te Rā o Waitangi. Tuia ki tēnā, kei te whakahē te nuinga o ngā māngai o te Kaunihera ā-Rohe o Manukau i te whakarewanga ake o te haki Māori ki runga i tō rātou whare. E rua noa iho nā haki e rere ana i te Kaunihera ā-Rohe o Manukau i tēnei rā. Ahakoa te hiahia o ētahi ki te whakahaere i te haki Māori ki konei, auare ake. It doesn't quite represent the principles that we should stand for on our national day, unity and togetherness, and therefore the New Zealand flag was more appropriate to fly. I mean I was mad because we had an opportunity and to to fly the the Māori flag. Heoi, ka tarapepē te haki Māori ki te arahanga o Tāmaki Makaurau ā tēnei rā o Waitangi. Ka riro mā te heamana o Ngāti Whātua o Ōrākei a Grant Hawke rāua ko Rōpata Pāora te haki e whakarewa. He whakapapa tō Rōpata ki te arahanga o Tāmaki Makaurau. Koinei a ia inā tau e ono ki muri nei e whakamātau ana ki te whakarere i te haki ki te piriti. Ko 100 tāra te whāina, o whāinangi ahau, ā, nei, tae mai ki tēnei tau, ā, tino, tino koa ana taku ngākau, kua tautokongia e, e te, e te Premier me, me wētahi o ngā iwi. Kāore ngā whakaritenga mō te haki kia tau noa, ā, engari pupū ake te riri ki waenga i te iwi Māori o Tāmaki Makaurau. Hei tā rātou, kāore i te tika mā te tokorua tēnei haki e whakarere, mā ētahi tangata rānei, ehara hoki mā te minita o te hāhi. Heoi, tērā tonu te whakapono ka rere te haki Māori, engari ko wai ka mōhio, ka riro mā wai te haki e whakarewa. Rapaira Tawhai, Te Karere.